Kesorotan lainnya, saudara, pemerintah Kabupaten Pulau Taliabu, Maluku Utara menggelar Festival Danau Likitobi di Desa Holbota, Kecamatan Taliabu Barat. Acara ini digelar sebagai rangkaian HUT ke-11 maksud kami, Kabupaten Taliabu bertajuk Bersatu Membangun Negeri Hemung Sia-Sia Dufu. Festival Danau Likitobi pertama digelar tahun ini dimeriahkan dengan lomba perahu hias yang diikuti oleh masyarakat Kabupaten Pulau Taliabu. Perahu yang kerap dijadikan kendaraan saat mencari ikan ini berubah menjadi indah dengan motif cat beragam serta dengan hiasan janur kuning dan bendera warna-warni. Berhilir mudik di Danau Likitobi untuk dinilai oleh juri. Kegiatan ini mendapat antusias warga Pulau Taliabu dengan datang secara langsung ke Danau Likitobi. Festival berlangsung selama 2 hari, mulai Senin 29 April 2024 bertempat di Danau Likitobi dan hingga Selasa 30 April bertempat di alun-alun Kota Bobong. Beragam kearifan lokal dan budaya Taliabu ditampilkan seperti makanan khas, kerajinan tangan, tarian adat Taliabu. Acara ini digelar sebagai rangkaian HUT ke-11 Kabupaten Pulau Taliabu bertajuk Bersatu Membangun Negeri Hemung Sia-Sia Dufu. Bupati Pulau Taliabu, Ali Yong Mus, mengatakan Danau Likitobi dipilih sebagai lokasi festival dengan tujuan untuk memperkenalkan potensi pariwisata di Pulau Taliabu karena banyak wisata alam Pulau Taliabu yang perlu diekspos ke publik, baik wisata darat maupun di laut, sehingga dapat dikenal di kancah nasional. Harapan saya ke depan, semoga pemerintah yang akan di sana nanti, atau bupati yang akan di sana nanti pada tahun 2025, karena Likitobi ini sudah menjadi salah satu master plan dari pemerintah Kabupaten Pulau Taliabu dari sisi pariwisatanya. Untuk itu harapan saya kepada bupati terpilih nanti melanjutkan mungkin dengan inovasi-inovasi yang lebih baik lagi, sehingga dengan Likitobi semakin membumi di Indonesia dan di Nusantara atau di internasional. Kaliongus berharap di akhir kepemimpinannya tahun 2024, wisata alam Taliabu lewat festival Danau Likitobi bisa mendatangkan wisatawan dari luar daerah. Agus Suprianto, Kompas TV, Kota Pulau Taliabu, Maluku Utara.